akhona imandi njengathi kuba no MC ongubhuqa zonke. Hayi uthi usajongeleyo athi sathi esenza ibali bayembona yathi ndibheka ngapha kugatyane natsi hey kanti le taxi ndikhwele kuyo wow ikhwela unja ndeva kuthiwa iDavid ulapha emva uthi usajonge kanjalo kuthiwa kanye nawe siyami kanye nawe uvebehlebeza ukwasindisiwe nento lalelo yakhe ukwangumzalwane ndibe lisitsho mandihambi imihla yonke kanye nawe Nkosi yami khawundibize man khawundibize usemtshatweni noma uphina tsika man ukhundithi nje ukhundive hey